Пашашым кумыл ий чумырен, тоштым кызытсе шинча, уш да чон дене аклен. Мастар Кильмак-Сола фольклор ансамбль шочмо калыкшым куандарен ила. Лӱмгече касым эртарыш. Пайрем Советский районысо Кильмак-Сола тӱвыра пӧртыштӧ лийын. Пагален ӱжмӧ уна коклаште коллегем Вячеслав Комаров лийын. Лӱмгече годым эн ончыч, мутат уке, илен толмо корнышто мо лийме, могай кӱкшытыш шумо нерген ойлат. Муро Аршаш калык фольклор ансамбльынат шкенжын поян историйже уло. Кельмак-Сола велысе калык муро ден куштымашым юлам арален кодымо амал денак шочын тиде ансамбль. Адакшым кушташ-мураш йӧратыше калыкымат пырля чумыраш йӧн лектын. Репертуарым погымо деч ончыч пеш кугу паша шукталтын. Культработник мый пелашем дене тудо ик уремеш, мый вес уремеш. Шоҥгырак еҥ-влак дене кудо вот фольклорым погаш гын, илалшырак еҥ-влак дене кузе ожно пайремыште могай мурым муреныт, могай сем, а мый шке гармонист-влак деке, Матвей Николай Никифорович деке кимлан пушкыдо уке вес тӱнян черласен, могай семын шоктен, кузе шоктен, пайрем годым могай шоктен, ӱдыр сий годым, сӱан годым, вот тыге поген. Вот мый погенна тидым ял воктен материал-влакым, тошто еҥ-влак дечын. Илалше еҥ кокла гыч Галина Михайловна Янцева эртен кодшо жапым кызытат пеш сайын шарна. Тунамат тудын деке калык муро ден йӱла нерген йодышташ толыныт. Галина Михайловна ӱдырйӱыш пайрем нерген каласкален, рекрут мурыжым тиде ганат муралтен ончыктен да залыш погынышо калыкын кумылжым савырен. Тыге кумло ий ончыч шочшо ансамбльыш тӱҥалтыш жапыште 60 еҥ коштын. Нунын коклаште пасу пашаеҥ, доярке, туныктышо да молат лийыныт. Ермаков мый соседем ыле. Галина Ивановна ден коктын нуно пелашышт дене мемнам чумыреныт. Нине огыт лий ыле гын, мемнан Кельмак-Сола ансамбль ок шоч ыле. Ермаковын руководительым дене тиде лийын. И вара эре мурым эре шонаш пуэныт. Йӱдым малаш лийын огыл даже. Каен возат. Иктылан заданийым пуа Галя, весылан пуа, кумшылан пелашыже тиде тыге толашен. Мурым мый погенна шке. Пижынат киенна, чодыра дерат йомынат коштынна, коремыштат пижын шогенна. Всякий терышке погынен шинчына да тер ден кайна ыле трактор тер дене. Тыге кошталтын. Времам веселан эртаралтын пеш. Нине кова-влак кызытат яра огыт шинче, ынде 12 ий лиеш посна чумырымо весела кумыл ансамбльыш коштыт. Тыгак веселан погынаш, муро Аршаш тоже пеледыш Аршаш гай тек пеледалт шогыжо, ыныж лывыжге, ыныж кошко, самырык тукым дене тек уэмалтше, программыже вашталтше. Муро Аршаш калык фольклор ансамбльышке кумло ий жапыште ятыр еҥ коштын. Теве ынде сценышке кумшо тукымат лектын, марий Кельмак-Сола вел койышым ончыкта. Нунын кокла гыч Ермаковмыт, Петуховмыт, Рябининмыт да икмыняр моло ешымат ончыктен кодаш лиеш. Мылам тиде ансамбльыш кошташ келша, молан манаш гын, мынь ачамат тиде ансамбльыш коштын, тиде ансамбльыш мынь шӱмаҥденыт школ, кунам школыш тунемме годымак, ансамбльыш коштам уже 5-мше ий, пешак келша, кунам ӱжыт сразу ола гыч, кушто ялыште, все равно толна репетицийыш ыштена. Кумло ий жапыште муро Аршаш шуко вере лийын, ятыр чапграмот да пӧлек дене палемдалтын. Шкенжын койыш-шоктышыжым йот эллаштат ончыктен. Пайрем касыш толшо кажне еҥ эше ятыр сеҥымашке шуаш тыланен, а тушко шуаш лиеш. Теве нине самырык ӱдыр-рвезе-влак тӱҥалме пашам умбаке шуят. Вячеслав Комаров, Николай Казаков, Мария Лувер, Советский район.